Sawala pagarante ombak pada buah di laman sadang cahaya tinggan kini di sambang pulau dulang malas sadulang lai pandulang lamba di malako antak kalantai antai indah antak kok bamban raba mudo diulang saulang lai sambuangan carito nangko antas sampai antai indah nempokok gitu bausau bilang carito nangko latingga nomor 10 kamasuk nomor sawale di malo hati ndak karusu tiyo ditunggu obalun nanjale cerita nangko tentang kawelu tapi jalan pucuk pau di dalam rimbo tentang di rumah Suparia dulu tinggal kini kor sambuang pulang Bakato inyo si kaidel dek kandang danga kamola salari salamu iko Bertahun-tahun sayang kadik cinta nama lun namo sampai di kini ko ambo bilangkan ambo kaniyo yutulikan tu gadang gaji ambo pada siramli tapi siramli malainyo superoto wa itu wana katoinyo ko abi ukatu tanagonyo tentu ndak bisa kamanyuper ambo kanyo tulikan tunangko kini kok dapet pinta je pintu kok dapet kandak di hati iyo kandak ambo dangakan wana memang inyo kan iyo lanika jo siramli iyo kan upiak Suparia lapunyo anak inyo seorang laki-laki anak inyo kini ba itulah Suparia pada itu juo malah ditunggu pada payah baris duanya ndak ada pensiun kaditarimu dangakan wana kato ambo ba itu wana katonyo si kaider mendanga kato rupo itu berangatinyo Suparia dangakan wana diudah sabananyo danga diabang katoinyo lajali abang kawan ma diabang ambo
Bako itu nama bilang lajali ambo bininya siram di abangkan bakawan jo siram di mengaji tujuh nama sabi kok nyampang tahu badaninya kok nampang barita dina lain sesaro juo badan abang Badasobana malah dapet kawan Badasobana bantu iko indak disangko karigo-rigo pupik di dalam padi mudo ndak disangko kawannya mode iko membuat penyakit oh abang Osawan tua laiko detene itulah suparia biarlah beranak seorang diambo indak lomaan anak cie umpamo indak biarlah ambo manggadang kan mandanga katanya malah kawan siram likan iyo si kaider berang hatinya suparia kok ba itu bangkat toinyo balarinya kadapur kini ba itu kato suparia pada subana dapet kawan mengguntiang dalam lipatan barangkelang dari siko barangkelah dari rumahku beko dan bunuh ko kato suparia datangnya dari dapurnya bau sabi nak bau lu nyekaja buyang si kaidir detakwi inyo malaman sacali sabi pokong balari langsung ke bawah tak tantu malainya kini kanyo tajuni indaknya tampu do janya rumah malompek sajo inyo kailaman latibo inyo di alaman tak lamu sawah katwitu betakwi inyo malah dikaja suparia tak tantu tarompa nalati tuan balari pulonyo suparia iyo karuma di laman tundak lamu kadibilang kanyo sembah terompanan di janjang nyopalan tiangkan laki si kaidir nyokaja malah sampai kawalakang nyokaban malyang sakutiko kalua urang malah kuliliang rumah satunya sabi rupo itu lari tambah kancang larinya si kaidir mandanga urang malah kalua mencali urang lah datang rami-rami manenya upiak suparia iyo langsung naik ke rumahnya ambil anak dibuayan Badasobana bantu ikut tuan mandanga kato bantu itu denyo piak suparia inyo manangi yo anaknya detenei lapan yang
mencari lalebui urang di nagari bantu itu nantaja ngadi mandanga katorupo itu laribui urang di kampung wae